Arkadaşlar merhaba, Otoklap Karmacı'dan ben Emre. Hepinize selamlar, saygılar. Bugünkü hasarlı aracımız Kia Rio. Sağ Çamurluk'ta böyle ortalama bir 15 santimetre belki de daha fazla çapında bir ezgiğimiz mevcut. Çiziklerimiz de mevcut. Çizikleri tamamen yok edemeyeceğiz ama göçüğünü Allah'ın izniyle tamamen yok edeceğiz. Bugün bu aracın onarımını yapıyorum. Hızlandırılmış ve bitmiş videosuyla yine sizin huzurlarınıza sunacağım. Onarıma başlıyoruz arkadaşlar.